Highway Rock nok mai tong cover kothoma YouTube channel. Faring hengke sungtini Mahabharat. Mahabharat ni je kothomar no sung jottono saimanjak tai khanajak. Kintu sung srai ke businan thanga hengke tamnai hengke je sobje Mahabharat ni je kothomani bisingo hengke sobje khanatok belanyo kharma sinisa tai belanyo bini lifestyle heke life journey no sai thanga hengke belai kheno kharma sinisa tai bo sudu gundaya bo belai kheno reality hero hunjanani nango tai bini je kothoma tangi hujagi tongke sing jotto borok je Mahabharat judon nai thanga hangke je bono William ningai mangsai wansonani nango tamni bangke gunda mangsai ni wansonani nango tai bongkha belai khen kharmi sinsa belai khen bini jindagi asken kharmi sinsa Mahabharat ni bisingo sobje je kothoma khnatok hangke saboni khnatok hangke korno ni thani belai kheno srungmung srungtai tongo tai bini thani sudu hamemang bongya tai belai kaham botongo tai asrungtai rangno sung kaham ka buji thamangke sung belai kheno korno no sung nayok hake hero hunyo manu korno kha bo asa kha matrono bo je urawo khlainai bono klei kasak kono je urawo dawine bono nodiwo khlai kosori rohjanani nangu aba tamka engkang hangke je korno ni bumangkha kunti tai o kunti bo sabai ke o korno no manak lai hangke je kunti ka sikli purun jingpuno bo belekeno motairano bisas khani borok tai motairano bisas khati hangke motairo bono kaisa bornani nangkha je bosha maya jara bosha maya rok manani hangke obhai mantro mana nangna hinai bono bosha manjani kaisa mantro phrangi nani nangkha tamni bai hangke kuntini bini kakabai kaki je borongkha bosaboti maya tai aboni bagino kuntini belekena hamjaginai borok bosahani tonani nango tai aboni cintani bagino kunti bahanyo botamo bor sangka hangke je bosabotoi manjanai abahai motaironi thani sangka hangke no boha mantro phrangi janani nangkha tai a mantro ma hangke no bo a mantro no porini nya musungmani bo haikaba je porikha khaini ni bagai musungmani bokha khep mani bo tongoi se sukri hengjagi tonani nangkha tai tongte kano bo saljak kano porinyo nai naisine hininai je salni yang naharene bo mantro porinani nangkha tai kuibunyo sraptani bising kano kleiba samanani bo nangkha tai kleiba samang kano poto sikli bo wansono nangkha proke bino mantro kubunyo tai asraiba sabo mani rekhang hangke potai kuno palamalia je motaironi thani ango saranyo mamani ang motaironi thani no yafarsine hininai bo pokoi hui aku inai urawo ke je korno no kosroi rohjanani nangu tai azora hangkano je ro buni ro chaloknai buni rajbari wo buni ro chalogoi je odirot ni khorsa bumu tongo bongkha kaisano dikinaro tikhonani thangpuru hangkano a je urawo kosokjak nungani nangka tamo humale je aro kolibesa kasak belekino naithok tai abono bo mananyai khushi khlaino khari phainai bini bihino sapainai je korno no toroi logrine borok belai kheno jotno khlainai korno no tornani nangu bongkha sarai purun jimino bini tomong juda phanbo belai kheno gobang tai korno ongkha bo hanya tongya tai sarai purun jimpono bo haikaba wani haika bofangni je barakumro snamani bo srnani nango tai phanbo belai gobang sarai phuno kotorongni je mane hiling thing dagarna ning thing sotona ning thing ajak rongke bini phan belekeno gabang hanjago bujotono wansonani nango je korno ongka sadron to sraya mungse bir no nai bobisoto mungse samkhailangna hinai bujotono bono wana janani nango tamni bainke onyo srairo bake bini tomu solaine bage korno truk he torhangkano je boba hanyo je ostro sostroni srnani porinani bage musungjaka gurukulo thanani nangkha tayo gurukulo thangangkano ba jaga porinani bagai thangkang kano je a jaga phrangnai muningkha drone o drone nungkha je korno bo phrangnani solia tamni bai hengke o drone nungkha bini gurukulo je phrangmani jaga o hengke sudu jara kshatriyo haikaba rajbong sorongna simse bo phranggu botai onyo brahmon tramonno jadrono hengke bo kundino osra sostra srnani bagai phrangya tai aboni bagai no korno o gurukulo bo ostro masring yang ini bo pirogi phanyani nangkha ke bo jeske puno ostro sosro srnani bagai bini bokha jeske puno ui tamni bagai bo ostro sosro srnan musung ke bo kuno
bunya bodlananani abahaya ostro sostro gereng khangangke ajorawo belekeno mungu tai bir hunjago tai aje manchroman bonga belekeno bir bo belekeno gereng hai hinjanani musuma ba ke bo belekeno ostro sostro sernani bagai musungu manchroman manani bagai tai hake bo masrnya ingteng tekeno te khoroksa gereng sabong ngangke porsuram o porsuram bahanyo bo hangka samno phurngangke brahmon jadong hangka bo tir saloni phurnani nangu tai a jaga hangke sudu brahmon ungkhangka hangke simse bo tir phurnai o porsuram tai a jaga hangke korno tamo khlagi hangke bo khoroksa brahmon ni je posarok suni thangnya aponyai bo porsuram no sanini nangka angka brahmon jat ano tir bara kumsalmani phurngdi hne bo khulumoi koinai sanani nangka taike khulumoi koi sagangkeno porsuram bono phurngani bo nangka ta kise misa phurngma banyo jo korno hangke datino rengoi thango taike phurngte hangkeno je sobje porsuramni je bara kum tir salnai bisingo bono sobje gerengoi thanani nangka moti beba bidya je borma ostro hundi podrepot ostro je montro hundi bebakno je porsuram phurngei rebanyani nangka korno no tai korno belai kini gyan nangka tai bara kuntir borma ostro je kuno ostro je montro bai dalogjak abahai je ostro sostro ro bo bebano gyan mamanyani nangka tai korno no porsuram sanani nangka je nung kobong tui phaji angkise bisram khlai ma thonai hninyai ringnani nangka tai ajaro hangkano korno je porsuram ni gana thangnya ya sampare asugunyai je porsuram binu guruno sanani nangka nengani biasa kawono tudi mohra sananyai bo mutunani nangka tai ajakano porsuram mutri bo thana nangka tai kornongke kuno lori chori grei jate binu guruno sijajana kiriwinyai bo asugui tonani nangka tai oba hai jorawo ngangkano je sindrai hinjine sindrai phainai je kornoni yatheko khlai wari re phainani nangka guru porsuram mutri ode mode ke sijana sininyai wa warjang mani je thi phai tong mani je biskai tong mani apno puno bo soijo doijo khlainyai tongnai je porsuram no sise tei khe tonani bagai okuno lor jori kri khe tongnani nangka tai thi koste hangano porsuram naro thangai sognyani nangka nanganyani nangka taproke porsuram sisanani nangka sisakangkano ba theinungni nangka tai korno sungnani nangka korno omporon thi phaikya tai korno sanani nangka anongka sindrai ma ke warik lang thangka tai oba ke thi phaikya mohra sanai bini je porsuram guruno sanani nangka taproke je porsuram bo belekeno war janan nangka nungasek sindrai be war jagi tongo thi phai tongo biskai tongo je thi kosoi tongo habinse nung ashake bis kamana pointo se nangse doijo sojo khai tongmano haidya ananyai je porsuram war janan nangka taproke porsuram bo daud nani nangka je sadron to borokle obaike je bin guruno sisajana kirinyai je sindrebe warjangmani je bis kai tongmana abno soijo doijo khai tongmaya nai nung sabo kamka sari nai bo korno sunani nangka taproke korno yogya kugya bo yogliya sanani nangka angka ro chaloknani bosla ang nono kisa paji khlanyai ang sirnamu sungma baike ang ninoro brahmon ngai ma phajaga nai korno sanani nangka taproke porsuram belai kena jol jana nangka goro aparat nung baike paji sawni nung anoro je ban bidda ostro bidda no nung sirngi pebe kya nai tai aproke je porsuram joli jagai korno sabrana nangka jepru nung nang soka las peso je nung nangnya tongsoka ostro sostro no aproke nung ostro no je salongani bidda heke nung ostro no konani je montro aba nung pongani ingting nai je porsuram bono srabre nani nangka tai korno belekena dukungnai phanyani nangka tai phate himi phate ngeno bo bolongo kaisa je kaisa musane awasake bolong sro ke khanani nangka tai azara bo banti khlanyai salwi ri khangangano je musung sago rajagi thine nangka a musuk sabni khangke je bolong risimuni tongai rokni musuk tai musuk kuthnya nugunyai je risimuni rok bono srabrana nangka je musukno nis pamno nang hage tir kogi botharmani nang sabrjana nang nai tenyo nang sabruwo nang jepro judorwo sotro bai malai judor pro nini je rod ni je saka hawo kelungani ingthang hnanyai
apro airisi muni je korno srabra nangka tai hajai tege srabra te khangano bo nogo phiru phanya nangka tai bo o srabra jangmani no bo phana kispu salia bo khognyai je pkhawo suinai hui tonani nangka kurungmang nungui thangmaina nangka tai yang gurukul ni je orjun songma haine belekeno rengi phebini nangka tai kaisa rahas mehlo khlanyai je por champion heke baternani saklai rnani nangka tai saklai ri kanghangkeno belai keno janija je rengmungja phunglanyani sengkha bim bo bahanyo phungna nangka je bini phan phungna nangka je bini shokti phungnani nangka tai Duryodhan bahanyo bini shokti phungna nangka je kaplanya price rna ma hake apro nailanyani nangka tai Duryodhan bai bim je pro boro gota bai gota telenyai je bulai lekhang keno etto je bulai lekha je mase lo thini ke hannyai je apro batelanyani nangka tai omorong kha thiasa ya kaya jat nnyai borno mana khlanyai tai mana khlanyai yakari markha tai aboni pore hengkeno je orjun umuka orjun phungna nangka bongko hor banogri phnuka tai tui banogri phnuka nobar banogri phnuka odre porke bini shokti no phungnani nangka tai belai keno sairdi ki public nanye rong tung kunti song tung tai raja rani Duryodhan song ko bebang nanye public kabang je orjun belai keno siru koglanyai hamjalanyani nangka tai azora hangke je azora no sujog phakya kornoni bo phunungnani protijogita phunungnani tai korno bahanyo asujungno yakalia bo nukja ganyani nangka tai duglamo bini sambile nukja hangkano belai keno wanama sinja tai belai keno bini engmangke dorsoro mokol nani nangka tamni bagai hangke je korno ongkha bo salni besla tai bahake nongkhre phangkano bujotron wana jakbakya tai korno bo sujung manjagai o khebana ani je shokti ani je osro sostra bida ang o khebano phungnani nangsinai phan phungno nangsinai tai hagese ang mansor mano manai hninai je wan sugni bo phungnani bagai thanani nangka hangkano je Duryodhan bono nuhuk hangkano bo belai kheno je korno no hamjanani nangka bini tomung bini kok samung tai o korno sanan nangka phaidi orjun nungni phunumung to nung phunubakya taba ani phunumung go najeni bo phununani nangka tai bini phunumano nugne bujotono khasrangjana nangka bo ombo khoroksa belai khene bir hninai tai aprokeno korno saka orjun nungbai ang protijogita nalanyani hangke jekhana nungase gurukul ni je satro kaham sirasto je nung bidya kreng dono bidya kreng tir bidya kreng hangke phari nangbai porsut khaji oro jotoni bwskango joton lugon bwskango no sabo krengko phunuglanyai hninai borok prostut nglanyani nangkha aproke o je gurukul ni je satro belekno cheni thangake belekno opmannai tai bini mansura mano bo kisa wanjo khornyai bo korno no singmani nangka nung sabo nung boroni ageni ni porisori gradi je nung orjun baike nung protijogita phunani sikang nnyai singapur ngano korno kun saimalia karon tangi hindi bongkha roksa sadharanto roksa mani buslasi bini porichoi tai o je gurukul ni je guru orjuni guru o duro nungkha bo sanani nangka je tamni sangka oro sudu je kshatriyo jara rajbongso rok himse o jaga chance manai je nijini protijogita phungnani tai oino borokun dino chance mai hni sanani nangkha tai aprokeno Duryodhan joli jangnani nangkha Duryodhan joli jaganai bo sanani nangkha oro kuno rajbongso kuno brahmon abahiro kroi orongka birtase proman khayu je bir nai bini se proman nai oro kuno borok sikon kotor abahayung koni kroi tai o korno hangke bini jodi phan khai tongka bini jodi bir ngi tongka sobse bo jagni bir je ngi tongka hangke bokatam phungnani sujog ngyang nai nai Duryodhan sanani nangkha oro kuno rajbongso kshatriyo bongso haikeba brahman bongso nai oro sajonani kun kroi je bir bono bir nai nai je Duryodhan sanani nangkha tai Duryodhan bini pakori khulogoi je korno no pakori thubroi nai korno no raja sanamai rnani nangkha bo bahanyo protijogita phungnani bagai je saksam jigota angkha tai aprong hangkano salhabai thangai malai yangnani nangkha tai aprong chimi hingkano je Duryodhan bai korno belai kheno close friend nangka jan lanyai pran lanyai aba hingnani nangka tamni bai hingke je Duryodhan hingka bo korno no belai kheno hamjaka te korno hingka bo rajbongso mangka aba kheno bor close nani nangkha tai o korno Duryodhan no sanani nangka nung tanu je raja sanamai rika thikno tamkhe
an thanle kuntung khorei ang no tamari man hingkang ke Duryodhan sanan nangka nung suda anu dol lunginai bakha bisas khlai logi redi hininyai je Duryodhan sanani nangka ta apron jike belai keno borok kulus friend lanyai belai keno nangka jan lanyai pran lanyai oba haike borok Duryodhan bai korno dol nani nangka aboni tai koyekdin por ngangkano je Drupadi no kailanyani Drupadi no kailanyani ngangkano je birna nangnai tai tam khlaiangke je tolaw ke tui rekha tai sakao hingka a hani guri tongmani nangkha tai jeyo tuyo naiklanya ani mokolo kogoi phanangri manai bos Drupadi no manai hininyai saklai renani nangkha tai azor kono joto bir ro khaibe kya podre pod je kolani sia sana lebe kya ke maya mang tai last of ngangke je korno a porikhano khanyani bagai ready ingkha tai kubunyo korno ka phanangnibo manai jarno tai ebo ji dinainyo korno ni belanyo phan belanyo sokti belanyo kerengbo obai ni bo hangjago tai korno jekhano bandomuni tir suroi kongnani nai purung kano je Drupadi bono mana khanyani nangkha tamni bagi hangke je o korno kha kuno bo kshatriyo bongsoya bo rajbongsoya tai bo jodi tir kogene ani moklo phanabo manteng ang bo bahingge kaje gya bongka jatchi konninyai o Drupadi sanani nangkha tai aro bahino je korno opman unani nangkha tai bo ban baje tirno yakarnyai bo ma phaja janani nangkha tai aprong angkano je Arjun thangnai kognai amokolo phangnai Drupadi no manan nangkha tai Pandavni bihi khunjago Drupadi aboni koyekdin por hangke tamung khangka borok juwa pasa khela thungnani singlaiuka o pasa khela thunglai hangke je Yudhishthir ka aski cheni thangka chente hangke last pesong ka tamung hangke je Drupadi no poyonse bondo ganyani singlanyani nangsiru tai Drupadi no poyonto bodo gerlainyai je pasa khela cheni thangka no aprokeno je korno bo bahanyo je opman khajamani bo bodlanaran bagainyai bo sanan nangka je Pandavni si bihingni tongke sojonani bihi bongi manana nangyai bona apro sarero khungani bagai je bino opman bodlananan bagai bo bunyo odarnani nangkha ta aprong chimino je narino je obahike lasmi sinja khaimani aprobo pabungani nangka hananyai je korno simanani nangkha sak wansoka aprobo korno angtam khaijaka hananyai tai botamni bagai obahike je khlaiga hangke je Duryodhan bindolno bo tongthornani ba boromrnani aboni boi se botini obake order rejak sirunai bo saksa pabi naimani ulo saingse jung angbo kisa public khajakano pabni lama hinjamani lek laikhano je obake Drupadi no khaimani ni bo saingse jung wangsonani nangkha jekhano borok pasa khela chen hangkano borong thani jaga jumi kerikhya tai bihi Drupadi pointano kerikhya bondo hoi rejak tai obahi tongo jorang hangkano je Krishna Bhagwan thangni pandoroni bagai je bonapaswa hekaba pasta para heka pasta gauni 5 biga je jomi re dihninyai je Krishna Bhagwan thangai sanani nangkha ta aprokno je Duryodhan joli jarna nangkha borok no sudu o je suchisi pointo no bongno jagari miya tai boro jaganaran hingke juddo khaye nangnai tai sino mesini mana nangnai hingke boro jaga mana hing purun jimi ngano Mahabharat juddo bo dirke suru ungnani bo nanggo kornong kha belakina danbir hinjago danbir raja tai bo jekhna raja ma hangkano kari besar nongtheng bo kebono pono ya khali rohnani naya kari pungtheng gana pungtheng je bono sana hingke bo jeskepno rnainyo rnai korno abaginyo sajanani nango sobse rajani bisingo rajangko ha sakao hangke korno hai danbir kebo kari hini sajanani nango tai salcha hangke mohaike salakheno je Indra burani rup nai thangai korno no bo sananyani nangka je bini roksa kundol hanjago roksa kundol nongkha bini je sal bono roksa kundol remani tongo tai o roksa kundol tongho jorti bono kebo tirok phanangi maya tai o je Indra bo burani rup nai thangai je bina roksa kundol no thangai sani gangano korno businani nangka je bini babai sajangmani tai o je roksa kundol no kemno tar dini sajangmani kintu bongkha danbir ni a je roksa kundol sunjak tomana bono bo khulogoinyo je Indra no bo andoinai rnani nangkha bino sudu roksa kundol simiya bini langma heke bini jibon porjonto no bo bunyo dando hnyai sajanai nango saimani tongo korno obongkha bini jib haigaba bini lama ni kundol se habino bo chideti kuno bo
pokoknya ridu abang pakainya korno ka dan birang janani nanggu tai oh indro mo tai sanan nangka nino je dan reman non punya ang beleken prosongsa beleken nona hamzaka tanya nang kasya bor nani musungo ananyai je tir bono kasya bor nani nangka o tiring ka je kuno borok jese birang theng o tiring nung salo kang hangke bai je kuno jese bir jese mota hepung theng bo ma thenya hinanyai je korno no o tirno bor wi yaprik lang thanani nangka ta prokono korno wansoka o tirngangka orjuno no korna hinanyai bo wansonani nangka je orjuni busla obi munyo bono bahanyo guri lainai koglanyai je bono sasungno je odromo yut aprungka dromo yut chenganani nango kintu obi munyo no bothaprungke sokorbi wo je khoblanyai dol dol yangti yangti nahre koglanyai je obi munyo no bothalanyani nangka omo hoparo judo 13-14 din kaprung hangke je bimni busla gadako sunjago belai kheno bir tai belai kheno bothari phaito maikya tai kuno je o je kormoni je yudok haigaba je durjuroni dolok kundino panjani chance kringi tongkha ta jora hangkano je o korno nongkhonani nangkha o korno nongkhornyai je bono bothanani hengke te kuno lama krikya je bo bor mamani je ostro kongsa abo ongkha je uwa orjuni bupa indro bono rimani a banungkha kuno manang thangya tai je se bir pungdi je kuno mataya tai pungdi jodi a tirbe nahari kokangke jeske pun mathi hinai ashika a tirno bono bor rimani bo orjuno bothana ni tomana tirbaike kintu apro godokos phainai bo yoya kuya bo a godokos no a tirbaike bothri marnani nangkha je Mahabharat judo 16-17 din kaprung hangkano je Sri Krishna Bhagwan koronar thangnai bujogni nangkha nungkha je kuntini busla okrasi tai nungkha yang dromo yut pandomnieng phasidi tai korna prokeno sanani nangkha ang bahike tabok dromo je dromo yut mani bisingo je tinani ama heke beta boheng klaibeyo ang tabo ang te thangmalia belekeno parangi phe yang gohnai je korno sanani nangkha je pra ang je durjudon no logirna ni kosi samai tangi pheka ang tai thike thei thangka thang ang durjudon logino pongsinai ni sanana ko obna ni dormo hnai Krishna Bhagwan sanani nangkha prokeno jomna nodi ni kinaro salja hangke je kunti beke malarinya ni nangkha tai aprokeno kunti je korno nugunyai belekena khakamjaka dini basano bo thuyahini saimani tungo omo khamatani basa tai bo belekena dukuna janani nangkha tai korno bumano sunani nangkha ani tamole dustong tai anotangai heka asarinyai anotangai tiyo kosore oba hairoke belekena dukuni kok saini kablanyani nangkha tai Krishna bujogoi sanan nangkha korno nani di oje borok munchuni je lamao jotana ase phengke ang hai dukhu kosto manai te kebo karinya nei jotana sak sak nongke wansok layo kintu korno nani di ani bekhabu nung nani di ang je pro asai khangkano je karagara sasa sine nango tai asai phagi hangkano kagarni ano wate sek sek talang urao talang nyai buni nogo tuniri janani nango tai asai nyai 2 din khangkangken je ano je rai kosto je akromon khaipen nango kali kesak purun jimin se angle jutori nyahke tori femeni tai musung merek di tai muskirok thum di tai bolong ngomang sang basir tamanyai hapin je ang hake storan nango asodo ko songpon se ang basi tamanyai ang pogoi tongnani nango susugi tongnan nango tai korno nungno sasidi nungda bishirbag duhu koston huka angla bishirbag duhu koston huka ni saprong kano korno wansongnani nangka tai kuntino bosanan nangka nini pajona je besa tongmani pajona no tongnai hninyai pogrine kai phekya je bini buma kuntino hora ka hangkano je judo nongklanyani nangkha te korno bai orjun judo ranyani nangkha birwe bir tamukhe judo late tirbe tirsa late hangkano orjun sungnani nangkha Krishna Bhagwano nung tanggei je korno mang nung ase bolai tongnani nang nungnu yediba angwase tirsa hangke bini role 15-20 usulima tango tai bosalo hangka 2 kinat se ani ror usluwo hapino nung tangai kornono nung sabor khai tangai nung kornono nung aska hamjagai bolai hori tong hnyai orjun Sri Krishna Bhagwan sunani nanggo proke Krishna Bhagwan orjuno sanan nangka nung saimiya
niyo no logirnai busuk tong nono logirnai le nanya di soyong puluman bogoban bo noni je rotno rominar gi tongo tai ang ni jibo soyong nini roto asugui nai rot chalogui tongo happiness e korno koprung ke dui tinat nini je rot usulima tongo nono logiri tongi se nini rot usulima tongku jadi korno ke logirnai tong hangke tamong khamok ni nai je orjono sabrong hangke no orjoni je ohangkar pai thanani nangka kolace hangke no je orjun kogere prung hangke no kornoni rot saka hawa kelunani nangka tamni bangke abo je sabrja purno mujumanani nangka te korno kolace hangke no bokasya tirti khranyani mantra bagi tirti khranyani je borma ostrong tun je kuno ostro je kotor ostrong tun babati khranya bagai mantra pori hangke no bini mantra pomnani nangka tamni bangke je bini guru banyo porsuram banyo agi bosra bujamani tongo je neng Sepro nang soka nini ekdum nangi tong soka apro ke ngo je ostro karnani montro no nang pongai ni sabu zaman abono nangani nangka tai asujugo hangkano orjon bono sujuk mananyai togoi totra sasugoi bethare irnani nangka tai orno sajago je kornongkha belanya kharmesisa tai bono bujotono gunda hai hinglayo tai ni je asai furun jimi kahmga detail teba srai ke sai thangma hangke korno belai kheno hiru no honjago tai belai kheno bini kothomano belai kheno khna to boni mahabharata sajanani bo nango phadingke khajan takte buksong angkha khayo norogo je mahabharatni kornoni kothomano khlanyai belai no khna to jakna tai aibo kaham je norok kothoma khna mosong hangke like, comment, share, tai subscribe bell icon khanya bagi tapok di jate tebo kaham video phaikeng kendrok naimanate. Tinin baga asunu siteng nor jorong kaham tong di jorona hambai tai kulumbai.